Ang tabuk chini para gana o dogan gana sok paikha. Dogano manwi nogo kwrwi khe wngwi manwi painai. Dogan malik da tong? Tongo. Lei thangkha. Wngko nini o jaga roti da tong, roti? Roti tongla. Tongo, bwtwi roti nang? Roti wngko ta. Bwtwi ja. Atwi bwswk abo? Mo 30 taka. 30 taka. Mo roti ya na bole, mo cake se. Cake se, cake. Oh, hwnkhe iko mo cake no chanai ang tini, horo tini mai chaliya. Hwnkhe mo cake expiry rok bwswk rok tong? Mo 2024 jora tongo. Roti rok dam swk tongba aswk ya na nwng saimaya na? Oh. Saimano ang mal narwgo tang saima tongla. Rate 30 taka. Mo ek sapta rok, 10 din rok si joto. Thik ase, mo bo din narwkba? Mo kha me narwkmani. Da kon hwnkhe roti kaisa do. Roti kaisa na dige de. Tei tam tong ni. Tei tamo tang nahari yango, jotono tongo. Wngkha roti kaisa, wngkha tei tam tam rok, wngkha naigwna do. Roti kaisa na, roti kaisa nakha do. Roti kaisa. Toktwi ali bwswk? Toktwi 30 taka. 30 taka da. Ali sa rohor rikhai. 30. Toktwi 30 taka ni paikha. 60 taka wngkha. Da koni rang sapai rohor di da oi. Rang sa. Tei tamo nang sade? Tei khe to 60 taka na? 60 taka wngkha. Ang thani jotoi 100 se rang hwnkhe ang tamo twlangna ba. Tei 40 taka manthai ta. Hwnkhe 40 taka ni ang 100 ni twlangnai tei tamo twlangnani. Hwnkhe mom ek packet rohor di. Current rok thangkhai. Current rok thangkhai mom ek packet rohor di. Abo khan nangya khe ton di. Hwnkhe mom ek packet aro dai di. Bini dogano sok paikha ang tabuk khai. Tamo? Tei da. Oi, ang tungko se kwrwi light tei tam tei bwswk wngkha. 90 taka na? 90 taka wngkha. 90 taka hwnkhe 10 taka ni de phone di hodi kaisa. 10 taka ni ang twlangliya. 10 taka rok rohordi. 10 taka ni mo tamo se chila mila kisi misi ro. Cholo, chole ang gari phadi ulo. Oh, kaham no, kaham no. Da dogan chol na ble? Motamuti ta. Kiris tongkha, tabuk thana, ang ta nok thanai. Mo tei kisa o lama rogo nok tang current diya kwja ba mo. Aro permit wngya kho current. Hwnkhe ingko, ingko. Oi, thanani na ang iko manwi pai tongo, tongmani nogo thana tabuk. Rinani hin tongo, sing yango. Ang ta Durga Puja jora light rok ridi. Emna khe rinani nango chini oro current. But ni. Hwnkhe ang thangsinai tabuk khai paikha. Toktwi alisa tini sarigo mobile chanai. Hwnkhe nogo thangna takhai. Nogo thangnani. Nogo thang tongkha andra gundra current bo kwrwi video chai light rok riwi no ma thangsinai. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare. Bolong bo thobai khe no mo. Kiri maisa wngkha. Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare. Takha nok lama sokphaikha. Thangsinani. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Ramo Ramo Hare, mo nok lama takhai thangkha. Wngkha. Oi, oi. Tamo sikila. Homa, homa, homa. Tamo phaikha bo, tamo khe tongri. Mo khe tikje manayo. Tamo. Tamo manai mo. Ang kiri tongkha do. Kiri tongkha. Tabuk kisa. Tamo manai kisa. Tamo manai mo. Tamo. Hoi, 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 hoi. Tamo no, tamo. Sabo nwng? Nang thani, nang thani. Sabo wngkha, sabo wngkha, sabo. Sabo wngkha, ang thani. Kirimani bono, kiya nai nai gina. Tamo manai bo. Hoi. Sabdan, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Krishna Hare Hare, Hare Krishna, Krishna. Oma, oma kirimani ekdom kirimaisa mo tamo manwi bwngkha. Takhurok nainai khe norok. But dangkha, per dangkha. Tamo manwi bomo. Ang kiri sukha. Omo. Kirimani kirimaisa. Kirimaisa manwi mo. Nairi ano srwk thar phaibo tabuk gari belai phika omo Hare Krishna Krishna. Ang tei kiphilma phaikha. Toktwi rok si seksa naikha na mo bhut peret. Ang ekdom kirimani hakjamaliya. Ang tabuk borok masa si manai sinai. Iko chini parani mo bo kaisa andra gundra naikhe di. Boi mala rikha, bo ang bo. Ang bo nainai phaimani. Sikrong mang, sikrong mang. Khar thangkha. Kiri sukha. Biyang o thangkha abo. Hwnkhe nwng kiya sakar do. Re hor andra gundra iko boi mala rikha. Aisa takhuk o jaga thangmani do, iko ang toktwi rok paiwi, mom rok paiwi, nogo thangmani ruti rok paiwi. Tamo nukha nwng abo no nukha saimya ang jedi bo kirimani khaprum. Oro khe kisa atwi asongkha tongo. Oro uskang bo atwi malaikha bui. Onek prai ni borok thangba thangla simi khaimaya. Mangso busuk rok tlang hwnkhe mangso busuk segwi tlango. Amo tam bepar chwngbo saimaya kho, tabuk phano mokol baithang nukya kho. Tini ni kok bai chwngbo bisas khaikha. Tebo nwng hai borok no sai twlangkha chwngno. Mwtwi mwtwi nugo hwnwi. Tobe amo tam mwtai chwngbo romaya kho. Nwng nwng nana kisa hindi. Ani khe tunsai rohor de mano nwng teisa. Da kon tunsai mano, ani logi bo temasa khoroksa borok twlang nangnai. Da kon, da kon, khe naha do hindi. Hi guys, actually mo prank se do. Kono ya. Dogan ni manwi paiwi chwng tini video khlai nai laikha. Hwnkhe naidi toktwi paikha, o paikha. Hwnkhe naidi turi ko chini mo prank. Hwnkhe norok ulo. Hi. Like khaidi, share khaidi. Bhut rok nukjak hin tongna. Subscribe khaidi. Chini prank khaimani mo duty. Hwnkhe chini up to di, chini bhut pret ni mwkhang tongo ri bo. Nahadi. Hwnkhe kono ya, chwng ekjon just o jaga ro nugo nai, amtwi khe nukjak hinwi chwng nailai naimani se. Hor andra gundra nukya. Abo tabuk tongkari bhut ni abo manwi no chwng tang nokno phungnai. Abo kustam ya, norok kebo kirima kha nangpha tang di, laira gerok tang di. Chwng dogano manwi painai phaitwi baksa borok kiribo hwnwi salaio. Mo bazar painai mano. Iko naidi tabuk ang norokno no ang khud nijeno thuk phungnai. Mo kuno bhut ya, peret ya. Hwnkhe mo just prank se. Hwnkhe iko naidi. Ang thupya ko phano, nwngno thup phunuk di he, nwngno khainai ba. Hwnkhe chwng tamo aste aste light ni bwsang thalai phaidi. Focus gana iko, tei masa YouTuber phai sokphaijak, chini parani. Hwnkhe chwng rikena support rok khailai chollaio. Tak chwng dogan bisingo haplainai, entry wnglainai. Actually mo bini dogan no. Hwnkhe bo bai chwng prank khailaikha. Tabuk naidi. Yang phaidi tei kaisa chini YouTuber. Mo iko thup phunuk mano. Mo actually paimani prank khaina bagwi se. Hwnkhe dogano manwi rok berakha. Hwnkhe yang phaidi. Tei khoroksa bo ani kumui no. Hwnkhe bo kaisa YouTuber no, YouTube khlaio. Kintu bini channel tak bo growth wngya kho, ani bo wngya kho actually. Hwnkhe jotoni help naiwi like ridi, like, bini channel no subscribe bo khai ridi, tei share kaisa khlai ridi. Hwnkhe bini channel ni bumung hwnkhe ang tabuk sainai, ani subscriber rok, norok jotono bini channel no subscribe khaidi. Bini channel ni bumung hwnkhe Rajesh Debbarma hinwi swikhe phainai. Hwnkhe bini 1K kana bagwi tei bini somoi nangliya. Tei a season o moto nango. Norok subscribe khaibaidi, bono help khlaidi. Bini channel subscribe khe bini video naidi. Hwnkhe tei like, comment, share khaina ta pokdi. Chwng bwtwi haino video kaham kaham tei bwskango phai twi phai tongo norokni bagwi. Hwnkhe choya, choya kwrwi bo hwnkhe Jugar. Jugar plus chini helper. Bo chwngno bahut help khlaio. Chini video khaina thani support bo nang bwla na. Ka beleng ye ni chumsi phaio. Saichung rok khaimaya ba. Hwnkhe teibo kaham kaham video naina bagwi malaina norok bai next video o. Jotono hor kaham. Bye bye. Bye bye. Tata.